La maison semblait différente en son absence. Ce n'était pas exactement de la solitude, mais plutôt un vide étrange, un silence qui s'étirait trop loin. Le tic-tac de l'horloge, le bourdonnement du réfrigérateur, le bruit lointain des voitures dans la rue. Rien de tout cela ne remplissait l'espace comme sa présence le faisait. Mais il y avait un compagnon constant, une présence indéfectible qui ne la laissait jamais vraiment seule, Scooby, leur golden retriever. Plus qu'un simple animal de compagnie, il était une part de la famille, un gardien silencieux de son cœur. La première fois qu'elle réalisa à quel point il la comprenait fut lors d'une soirée paisible, du genre où la solitude pèse plus lourd. Elle était recroquevillée sur le canapé, feuilletant distraitement un livre qu'elle ne lisait pas vraiment. Scooby, allongé à ses pieds, leva la tête et l'observa de ses yeux bruns profonds, pleins d'une sagesse inexplicable. Puis, comme s'il prenait une décision, il se leva, trotta jusqu'au plaid posé sur l'accoudoir, et le saisit doucement entre ses dents. Avec précaution, il le lui apporta, poussant sa main du museau jusqu'à ce qu'elle le prenne. Un petit geste, mais qui fit éclater quelque chose en elle. « Tu es trop intelligent pour ton propre bien », murmura-t-elle en dépliant la couverture avant de la tirer sur ses jambes. Scooby remua la queue une seule fois avant de grimper sur le canapé et de se presser contre son flanc. Elle passa ses doigts dans son pelage, suivant le rythme lent et apaisant de sa respiration. C'était une sorte de réconfort silencieux dont elle n'avait pas réalisé avoir besoin. À partir de cette nuit-là, une routine tacite s'installa entre eux. À chaque fois que son mari était absent, Scooby devenait son ombre, marchant à son rythme, devinant ses humeurs. Si elle soupirait un peu trop fort en cuisinant, il lui donnait un coup de museau sur le coude. Si elle veillait trop tard devant la télévision, il posait sa tête sur ses genoux, lui rappelant qu'il était temps d'aller se coucher. Un soir, après une journée exténuante, elle rentra chez elle et se laissa tomber sur le canapé avec un long soupir. Presque aussitôt, Scooby trotta hors du salon. Elle n'y prêta pas attention, jusqu'à ce qu'il revienne une minute plus tard, tenant l'une de ses chaussettes duveteuses entre ses dents. C'était ridicule. C'était parfait. Elle éclata de rire, un vrai rire, profond et sincère, comme elle n'en avait pas eu depuis longtemps. « Tu crois que les chaussettes peuvent tout réparer, hein ?» Scooby remua la queue en réponse, laissant tomber la chaussette sur ses genoux avant de se rouler en boule à côté d'elle. Peut-être que les chaussettes ne pouvaient pas tout réparer, mais l'amour, ce genre d'amour silencieux et inconditionnel, s'en approchait beaucoup. Cette nuit-là, alors qu'elle se glissait sous les draps, Scooby prit sa place habituelle au pied du lit, la tête posée sur ses pattes, les yeux mi-clos, mais toujours vigilant. Elle tendit la main et gratta doucement derrière ses oreilles. « Merci », chuchota-t-elle. Elle savait qu'il comprenait, dans un langage qui dépassait les mots. Le matin, tout commençait toujours de la même manière. Elle se réveillait au son de petites pattes qui trottaient doucement près du lit, une invitation silencieuse à commencer la journée. Scooby était devenu plus qu'un simple compagnon. Il s'était fondu dans son quotidien, remplissant naturellement les espaces vides qu'elle ne réalisait même pas exister. Elle sourit en tendant la main pour ébouriffer son pelage. « D'accord, je me lève. » Il trottina devant elle, la queue battant joyeusement, fier de son succès. Leur routine était simple mais réconfortante. Une promenade matinale dans les rues encore calmes, l'air frais remplissant ses poumons, le rythme régulier des pattes de Scooby frappant le trottoir en cadence avec ses pas. Ce n'était pas seulement une question de promenade. C'était aussi la façon dont il attendait patiemment qu'elle prépare son thé, sa tête s'inclinant légèrement lorsqu'elle parlait, comme s'il comprenait chaque mot. C'était la chaleur de son corps contre le sien lors des soirées cinéma, partageant avec elle un moment de calme absolu. Quand son mari était là, ces moments faisaient partie du quotidien. Mais quand il était absent, il devenait quelque chose de plus. Quelque chose de spécial. Un soir, elle sortit une boîte de glace du congélateur et s'installa sur le canapé, une cuillère à la main. Scooby s'assit à côté d'elle, la fixant avec un intérêt évident. « Tu crois que tu y as droit aussi, hein ?» Le taquina-t-elle en lui tendant une petite cuillerée de vanille. Il la lécha avec une lente appréciation, puis posa sa tête sur ses genoux, comme pour la remercier silencieusement. Ils avaient leur propre petit monde maintenant. Elle se surprenait à lui parler de tout, sa journée, ses pensées, même des choses qu'elle ne disait à personne d'autre. C'était naturel, comme parler à un vieil ami qui n'interrompt jamais, ne juge jamais, se contente juste d'écouter. Une autre nuit, alors qu'elle lisait sur le porche, un orage éclata. Le vent se leva, faisant bruisser les arbres. Les premières gouttes de pluie tapotèrent doucement le toit. Scooby, d'ordinaire calme, se rapprocha, les oreilles dressées, les yeux scrutant le ciel. Quand le premier coup de tonnerre éclata, il pressa son corps contre ses jambes. Elle baissa les yeux, sa main se posant instinctivement sur son dos.
Ça va, je suis là. Et là, elle comprit. Combien de fois avait-il fait la même chose pour elle? Combien de fois était-il resté près d'elle, offrant du réconfort sans un mot, juste par sa présence? Dehors, la tempête faisait rage. Mais à l'intérieur, ils étaient ensemble, dans une compréhension silencieuse. Elle n'était pas sûre de qui rassurait qui, à cet instant. Mais finalement, cela n'avait pas d'importance. L'amour prenait bien des formes. Ce n'était pas toujours de grandes déclarations ou des gestes flamboyants. Parfois, c'était un chien qui s'appuyait contre vous au beau milieu d'un orage. Une promesse silencieuse que, quoi qu'il arrive, vous n'étiez jamais vraiment seul. Le retour du mari et l'amour silencieux de Scooby. Son mari rentra tard dans la soirée, le tintement familier des clés brisant le calme réconfortant de la maison. Les oreilles de Scooby se dressèrent immédiatement, sa queue s'agitant avec enthousiasme alors qu'il courait vers l'entrée, l'accueillant avec des bonds joyeux et des gémissements excités. Elle sourit en regardant leur retrouvaille, mais quelque chose en elle se sentit différent, plus doux, plus rempli. « Tu as bien pris soin d'elle, hein ?» plaisanta son mari en grattant Scooby derrière les oreilles. Le chien répondit par un battement de queue énergique, regardant tour à tour son maître et sa maîtresse, comme s'il comprenait chaque mot. Le dîner fut rythmé par des rires et des conversations légères, mais son mari ne cessait de jeter des coups d'œil à Scooby, remarquant la manière dont il restait collé à elle, suivant le moindre de ses mouvements. Finalement, alors qu'il s'installait sur le canapé, il esquissa un sourire en coin. « Très bien, qu'est-ce qui se passe ici ?» demanda-t-il, amusé. « Vous avez l'air de partager un tas de secrets, vous deux. » Elle s'adossa avec un sourire mystérieux. « Peut-être bien, répondit-elle. Comme s'il comprenait qu'il était au centre de l'attention, Scooby posa sa tête sur ses genoux et soupira, parfaitement détendu. Elle laissa glisser ses doigts dans son pelage, un geste devenu naturel au fil du temps. Son mari haussa un sourcil. « Alors, qu'est-ce que j'ai manqué exactement ?» Elle repensa aux innombrables moments partagés avec Scooby. Les soirées cinéma en silence, les pensées chuchotées à l'ombre des lampes, la présence réconfortante du chien dans les moments de solitude. Disons que, pendant ton absence, Scooby et moi avons eu quelques rendez-vous spéciaux, plaisanta-t-elle. Son rire était chaleureux, léger. Ah oui? Je devrais être jaloux? Peut-être un peu, taquina-t-elle. Il a maintenant des standards très élevés en matière de petit ami. Scooby, inconscient de l'humour de la conversation, mais ravi de l'attention, battit de la queue. Son mari secoua la tête, amusé, mais derrière les plaisanteries, il y avait autre chose, une compréhension silencieuse. Plus tard dans la soirée, alors qu'elle rangeait la cuisine, il s'approcha d'elle et enroula ses bras autour de sa taille. « Je suis content qu'il ait été là pour toi, » murmura-t-il. « Je déteste partir, mais savoir que tu n'étais pas seule. Ça signifie tout pour moi. » Elle se retourna, levant les yeux vers lui. « Ce n'est pas juste un chien, » dit-elle doucement. « C'est la famille. » Il hocha la tête, puis sortit quelque chose de sa poche. « Alors, je pense qu'il mérite ça. » Elle regarda, émue, tandis qu'il révélait une petite médaille en argent, gravée du nom Scooby, avec un minuscule cœur à côté. Son souffle se coupa un instant, une douce chaleur envahissant sa poitrine. Avec un geste tendre, son mari attacha la médaille au collier du chien, qui, totalement inconscient de l'importance du moment, se contenta de remuer la queue, heureux d'être au centre de l'attention. Elle cligna des yeux pour chasser les larmes naissantes. « Tu vas le gâter » chuchota-t-elle. Il sourit. « Tant mieux. Il les mérite. » Comme s'il comprenait qu'un instant spécial venait de se produire, Scooby se pressa contre d'eux, son corps servant de pont entre eux. L'amour ne se résumait pas aux mots. Parfois, il résidait dans les moments silencieux, les gestes discrets et la chaleur d'un cœur qui ne faiblissait jamais. La soirée était calme, du genre qui ralentit le temps de la plus belle des manières. Elle s'assit sur le porche, une tasse de thé chaud entre les mains, tandis que Scooby était allongé à ses côtés, la tête posée sur ses pattes. À l'intérieur, son mari terminait encore un peu de travail, mais elle et Scooby avaient trouvé leur tranquillité, cette paix silencieuse qu'ils comprenaient tous les deux. Elle baissa la main, caressant doucement son pelage, effleurant la surface froide de la médaille scintillante à son collier. « Ça te va bien » murmura-t-elle. Il leva légèrement la tête, les oreilles frémissant à l'écoute de sa voix, avant de se détendre à nouveau dans un soupir satisfait. Son cœur se gonfla d'un amour différent, un amour qui ne nécessitait ni grands gestes ni paroles extravagantes. Il était là, dans la présence constante de Scooby, dans sa façon d'écouter, de rester à ses côtés sans jamais faillir. Son mari sortit, s'étirant en observant la scène. Un sourire illumina son visage avant qu'il ne prenne une couverture et la dépose sur ses épaules,
puis il s'assit à côté d'elle. Scooby leva la tête, les regardant tour à tour, puis avec un soupir profond, il se reposa contre leurs jambes. Je crois qu'il nous revendique, plaisanta son mari en lui grattant doucement la tête. Elle sourit, se blottissant contre lui. Je crois qu'il l'a toujours fait. Les étoiles scintillaient doucement au-dessus d'eux, rappelant à quel point ces instants, bien que petits, étaient d'une importance infinie. L'amour avait une manière étrange de se manifester. Dans l'agitation joyeuse d'une queue qui remue, dans la chaleur d'une présence silencieuse, dans le simple fait de rester. Son mari se rapprocha, glissant ses doigts entre les siens. « Tu m'as manqué » murmura-t-il. Elle serra sa main. « Toi aussi. » Scooby, comme s'il comprenait, remua légèrement et se pressa un peu plus contre eux. La tendresse flottait dans l'air. Il se roula sur le dos, patte en l'air, attendant des caresses. Ils éclatèrent de rire, un rire léger, insouciant. Elle se pencha pour lui frotter le ventre et murmura doucement. « Et toi ? Merci pour tout. » Il ne comprenait pas les mots, pas comme les humains, mais la façon dont il frotta sa tête contre sa main, dont sa queue tapait doucement contre le porche en bois, c'était suffisant. Son mari les observait, une admiration silencieuse dans le regard. « Je crois qu'on a eu beaucoup de chance avec lui, » dit-il. Elle hocha la tête. « Je crois qu'on a eu beaucoup de chance, tout court. » La nuit s'étira, les enveloppant comme une étreinte familière. Ils restèrent là, tous les trois, dans un moment à la fois simple et infiniment plein. Et dans cet espace, dans ce silence, l'amour n'était pas juste un sentiment. Il était réel, visible, palpable. Il existait entre eux, stable et inébranlable.